Ebo. Hey, Aboki! Ah, this your suya, e fresh o. E fresh well well. Oya, oya, cut testing, ma see, cut testing. Uncle Aboki, cut testing o. E fresh, highly proteinous. Mommy, my own get tozo for the body. Oh, e get aquara. Oh God. Oh, very sweet suya o. Eh, Aboki, oya now, abeg, cut 1,000 naira own for me, eh? I dey come. Make I buy pomo for front. No put too much pepper o. I no too like pepper o. Come on, come on, will you shut up there? Aboki, put pepper. Come, dey go front. Wow, wow, wow. Hey, this red hair fine o. Eh, madam, abeg, how much you dey sell this hair? Madam, this hair is follow come. It's 4,900. Uh-uh. Abeg, madam, how much last? Talk well. Madam, dollar don go up. It's 4,900 last. It's 5,000. I just remove something for you. Ah, ah, Mama take wolo. Egusi soup na im hungry me today. Eh? This na 5,000. Eh, make better soup for me. Make plenty pomo dey inside, eh, and ogufe. When I come back, na im we go chop. My husband, my husband. No problem. I got this. Ha! All die na die. Abeg, madam, put am for nylon, put am for nylon. Abeg, ma take am. Oya, see your money, count am o. Give me my 100 naira change. Mommy, no be our soup money you don use buy weave on? Come on, shut up. What do you know? Come, make we dey go. Kai, madam, suya 1,000, I don cut am finish, go. See your suya for here. Hey, egusi soup, weave on, suya. Oh, problem. Hey, abeg, Aboki, no vex. E see as I comot for here, I see one weave on wey I like o. Na I go use the money wey dey my hand go buy. Na 100 naira remain for my hand. Eh, and my bank far. I for say make I run go use ATM collect money come give you. Eh, oh, you know wetin, eh? This 100 naira wey remain for my hand, eh? Just cut 100 naira own give us. Kai! Woyo, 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 woyo! Kai! Madam! Hey, Tegwolo! Run, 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 oh! Hey, egusi soup, weave on, suya, problem. Hey, God, eh, hey! Mommy, make we hide with all these don baby wey dem dey use sell cloth for here. Mommy, just position for the side of the don baby this side. I go position for this side. Mommy, pose. One, two, go. You think say you dey wise? Aboki, Aboki, no vex, I go pay. I go just go bank, go collect your money. Aboki, no be me price suya, na this woman o. I no sabi her. In short, na kidnap she kidnap me. Glory be to God. People save me. I'm not with her. Ah! Kai, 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 madam, I no know why you dey run o. I just wan bring am out for my phone. Make I give you my phone number. Phone number ke? Aboki, wetin that one mean na? Madam, my phone number na im be my account number. Ah, you sef don dey use account number? Yes fa, na my First Money Wallet account be this. Aboki, abeg, which one be First Money Wallet again? With this one, I no need to enter am for bank to speak big big grammar. I no need am for BVN. Na for my phone I take open am. Ha! Abeg, how you take open am for your phone? Na just *894*1# I press am for my phone, take to open am. Now I dey use am collect money for all my customers. My phone number na my account number. Oya madam, dial am for *894*1# for your phone, make you pay me my money. Hey! You for tell me since now, you come make me dey run up and down. Uh-uh. Oya check, I don send am. Wayo, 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 I don collect alert. Eh, madam, my money na 1,000 naira. He send am for 950 naira. E remain 50 naira. Ah ah, customer, customer, you no gree 950. Hey, wallahi, madam, I dey price o. Uncle Aboki, please. Customers are always right. Don't be rude. Download Download First Money Wallet from Apple or Google Play Store or dial *894*1# to register. Wait, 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 wait. E sweet you abi e no sweet you? E sweet you. As you don watch this video wey you laugh me, I don do my part o. Oya you, time to do your own part. Oya, hit the subscribe button make you be part of our family and press the notification bell so that anytime wey we release any content on top of YouTube, you are gonna be the first to watch it. And tell your friends about House of Ajebo page. My name na Tegwolo. I love you. Mwah. See you in the next episode. You get it? If you don't get it, forget about it.